anak ti Apo, asikat en siya panyaman apanagbiag, agkakabsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at kumaka na kayo. Hasta kumamet ken ka. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, tapdapan na kaikali tayo makiranod kadagiti na santuan ang misteryo. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalit na Diyos, nagkalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Apo inaramid mo ti kang runaan na linteg iso ti linteg ti ayat, tulungan na kam kalinga gayat ken ka tinitipadan mi a tao, tapno maguntod mi ti agnanayon a biyag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan di enggana. Amen. May basa na aldaw iti libro ni Propeta Hageo. Iti maidukado, puluket may nga aldaw, iti may kapito amulan. Iti may kado at awen a panagturay ni Dario akas emperador. Nagsao ti Apo kini Propeta Hageo. Imbaga na kini Hageo akas kasaunan ni Zerubabel, ti gobernador ti Juda, ni Josue, tinangato apadi kandigiti umili ket kinunana kadakwada. Adda kadi makalagip paylaeng isigud a kinadayag ti templo. Anya ti panagkitay-itan, kaslaawanen ti Serservina. Uri no kasta saan kayo kumaamaupay, irugiyon ti trabaho taaddaak kada kayo. Idilumar kayo iti Ehipto in kadi kay baybayan, anak pailaeng kada kayo. Isut gapuna andi kay agbuteng. Iti saan ang mabayag, gunggunit ti langit, ilubong ken ti taaw. Parmekekto ti amin a nasyon. Mayegto dito ti gamen da, ket mapagno ti templo ti kinabakna. Kupak pirak ken ti balitan ilubong. Nadaydayag to ti baro a templo ngem di muna. Iti dahi ti lugar parang ayag dagiti tattao ket ikakida ti talna. Isa o ti Apo. Agyaman ti Diyos. Mangnam na ama iti Diyos ket idaydayaw ko ti manlubot ken Diyos ko. Mangnam ti Diyos, idaydayaw ko ti manlubot ken Diyos ko. Ipakaammo mo Diyos nga awan basal ko ket ikalintegan na kaligiti managdakdakes. Ispalan na kaligiti ulbud ken napilo. Mangnam na maakit. Idaydayaw ko ti manlubot ken Diyos ko. Sikaw o Diyos ti salaknib ko, apay a binaybayan na. Apay a sagaba iti ranggas dagiti kabusog ko. Yag mo ka dit isilaw ken ti kinapudno. Istuda ko mati magidalan kanya na agsubli iti-jesyon ang nasantuan ang lugar. Nasantuan at tulog mo, ken ti templo apag nailan mi. Iti kasta mapanak to iti altar mo o Diyos. Sika a Diyos amang ted kanyak tiragsak ken rago. Ang kantaak to ti panagdaydayaw ken ka adanggayan ti arpa. O Diyos a Diyos ko. Sa pulimpay ti kagayan ti Apo, kas maibagay, ket amin to maited tuken ka. Tinasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria kay Pai ken Apo.
Iti na minsan igagkakara gamay may sa Jesus, imasilid kan kuha na dagiti adalan. Si asino akkan ti panagko na dagiti tattao, sinaludsod na kadakwada. Ada agko na asi kaniwan amamunya, insong batda. Ada awit agko na asi kani Elias. Ada pay agko na nagungar ti maysa kadagiti muno na ang propeta. Ket na kayo sinaludsod na kadakwada si asino at ti panagkunayo. Si ti Kristo ti Dios insungbat ni Pedro. Si iingat ni Jesus anang bilin kadakwada nga awan pangibagbagan ti daytoy. Kinunanapay masapol nga agsagaban to tinapalalo ti anak ti tao ket umsyen dagiti panglakayen dagiti pangulwen a papadi ken dagiti mamaestro ti linteg. Mapapatay to nga mapagungar to iti maikatlo nga aldaw. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw tinaypayan ka, Kristo. Oray kada tayo, mabalin tayo nga sa lunsod. Si asinyo ni Apo Jesus, iti biyag tayo. Niya ti akam na, nang natatala ito'y madama na sitwasyon tayo. Kala ko matipagilian. So nakaliti, ada kadibilid na nga makirwar ti kinaputno. Iti pamilya tayo no hanggang nasaya at urnos na. Mabalin ka din ni Apo Jesus nga iso ti mangornos. Kadagit tayo mauawanan ti hostisya, mabalin ka din nga ibaga nga isumat ti mangtad ti hostisya. Kadagit ang anakit, mabalin ka din nga ibaga ni Apo Jesus nga isumat ti mangtad ti agas, uno iso ti doktor tayo. Kadagit tayo mauawanan ti namnama, mabalin ka din nga ibaga ni Apo Jesus iso ti mangtad ti namnama kada tayo. Sino ni Apo Jesus iti biyag tayo. Mabalin tayo nga dengdenggen, iti Biblia basbasaan, iti pakangkangudan tayo na si asino ni Apo Jesus ng personalisin no ngayon ni Apo Jesus mo kada tayo. Kadagati adda ti adayo ka, so naman ti mga pagtiiliw, kadagati pampamilya, kadagati adda tartari kagaya na ti biyag, iso ti mangtad ti ambisyon, mangtulong kadagati tapos balagi. Isa mo salud-sudan tayo, kasi lamang salud-sudan pero si asino ti panagpunayo. Yung panagpunan na diti tao, mabalin tayo mga denggan na si asino ni Apo Jesus. No, antay pa yung amo ni Apo Jesus, kasano gaminti yung na kanya tayo, kasano gaminti isasarrit na, kasano nga rin ti panagtalag tayo, kaya kung ano na tayo nga mismo kadi tayo amo no hantay mababaunag yung relasyon tayo, kaya kung ano hantay nga may ano si asino kinama mo, isang nga masapol ang amamon, paunagan, kaggarawan, kaya pwede na patag. Palubusan ka din Apo Jesus nga garaw ti biyak mo. Palubusan ka din nga iso ti makaam mo nang iturturong iti biyak mo. Nang ti natulbot ti ay no dagog-dagog na dito ti may ginaunad nga relasyon tayo. Anya ti relasyon tayo kanya Apo Jesus. Diyos ako may kuman, tuy daton mi awatun kadida asi ayat tapno iti dayti sakramento ti Eucharistia maragpat mi dagiti gamen alam namarin mi kas isuro ti nasanto na pamati gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti
Apo at nakumata na kayo. Kasta kumamit ken At ka. ayo dagita puspuso yo. At dala na si tatagay At iapo. yaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kariket rumbe. Od noon na may karikat rumbeng anong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaap na santuan nga aman man nakabalin katag nanayon na Diyos. Tas ikada po ita ayat mo pinarson ti tao. Ita kinalinteg mo dinosam ti tao. Ita kaasim ginsalakan mo gapo ken Kristo nga apo mi. Ket gapo ken kuana daydayawan dagiti angheles na dayag mo. Agrokbab ken ka dagiti dominasyones. Agbegerger iti saklang mo dagiti potestades. Dagiti langit ken dagiti nailangitan na virtudes. Agraman dagiti nagasat na serapines. Agdananggay da amang itantanok ken ka. Iso agawatin mi ipalubos mo kumatay timpuyog mi meten na pakurapay at imat migat kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, ang Diyos dagiti amin na paswa. Tilangit ken kaganak nulay ti pakaytayawam, usana iti kamatuan. Madaydayaw inamay tinawag ti Apo, usana iti kamatuan. Pod noonay Apo, abiid ka akin na santo, kat sika ti gubuayan ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod ti pahimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan kati pahimo ida kada kami, abagin gandara ni Apo ni Hesus Kristo. Isu ini sakbay ayawat na asi ayat ti bagina tapno agtutuok na ngalay ti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti dayto iti bagi isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Hasta makakalpasan na di pa ng rabiida ng alay ti kalis, nagyaman mo rin ken ka. Sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo katuminong kay amin iti dayto iti kalis ti dara. Dara ti baro kay agdanayon atulag. Iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbaso. Arabidan nyo dayto pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Mabayan iti krus mo keting kapanaguha, inakamin salakan sikaan ng sa malubong. Iti ngarot pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaampo ti dinapay ti biyak ken di kaalis ti panata isalakan. Agyaman kam ken katay paay mo ama ikari kami nga dagito isaklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kang kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan. Kat parayrayon kayat na anadyosan. Laglagi pang met ni Leo Santo Papa mi ni Marlo Arsobispo mi. Nagiti amin ni Obispo ken papati. Laglagi pang payapo dagiti kakabsat mi pimusaya na si inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Awaton kad ida iti sidong taranyag mo kapanakitaan na ken kay terupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo man takaasim kada kami. Aramidong kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to. Ken nahinggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantanog ken magidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sila kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo irok na imiken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay kumararaw iti ama ket walwon tayo ti kararat nga inusuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nagkat sa langit, madaydayaw ko ay nakala mo. Dumteng kumati pagaliam, matupal kumati nakem mo, titulyaga sa langit. Itinday padakan kaya daw ito'y tiganin mi, di patinayon aldaw. Pakawalan nagiti basol mi, ang kasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami.
Ginakambit baybayan mo ang lugot Isu, sa salakan na pag-identidad. Dawakan mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagtaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mahilisi kami. Ti amin hariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanan na marin mi. Kaniti yaay ni Kristo ang nagisalakan kada kami. Kapupuang pituray, ti panakabalin kan dayaw, ti anay ang Diyos. O apo mi ang Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapo kanyak ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no rigat ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi kanupana. Ti kapya ken panagkay-kaysa si kalagbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti ingkana. Amen. Kapya ti apo kan kanayon kumanganda kada kayo. Kasta ko namin Ipaay kayo ti kapya ti tunggal maysa kada kayo. Kapya kada kayo. Kapya. Del di Diyos sa mga ikat, kagiti basbasol ti lubong, kaasya na kami. Cordero di Diyos sa mga ikat, kagiti basbasol ti lubong, kaasya na kami. Cordero di Diyos sa mga ikat, kagiti basbasol ti lubong, ikiderem kalakam ti kapya. At ni Apo Jesus, ni Cordero ti Diyos sa mga ikat, kagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban, iti dahitoy kapadayanan. Puyat may karigi, may kakanya, ngimpi may salay sa umay, magtuntoy kararunga. Ako pinakired na kami babaen dati sa sakramento, taginayon ng kadkadakan, ti kinamahingil ngayon parabor mo, tapno dagiti aramid mi, maipakita ti pamati nga ikotan mi. Gapukin nga po Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isang makipagbiag ken makipag-arigan ka, ititimbuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Di ako at ako makata kayo. Kasta kumamin ken Saan na kayo man nakabalik na Diyos, di Ama, di Anak, di Espiritu Santo. Amen. Basa din sa Santo na Misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo Diyos. Salutaris Hostia, Veceri pandis Hostium, Nella Cremum Hostilia, Darur
si Sembi